Херлъун вугин абун, алхӀам, атахӀияту битӀизабичӀого тезе бегьулищ? Херлъарав чияс унтараб мехалъ вачӀун дов капельница лъезе чи ахӀичӀо толищ нилъеца? Херлъун вугилан, итак-итак холев чи вугилан. Херлъан вукӀаниги гъов чиясулги Аллагьас гӀакълу нахъе бугеб заманаялъ гъов чиясдаса Аллагьас шаригӀаталъул тӀалаб букӀун гъосда. Гьединлъидал гъов чиясда, жакъа жиндир гӀумруги анил, живги херлъанил абун гъосе гӀузру букӀунаро. Гъос гӀузру букӀине ккани хӀалбихьи гьабизе ккола лъалев чиясда цеве вачун жиндир алхӀам, атахӀияту битӀизабизе. КӀиго батӀияб рагӀи буго гӀалимзабазул: 40 къоялъ тӀад чӀун, цинги алхӀам битӀизабизе лъугьараб мехалъ бажаричӀогонани, гьеб мехалъ бегьилила гъосулила абун. Цо рагӀи буго, цоги буго 60 къоялъ буго рагӀи. 60 къоялъ кӀиго моцӀица тӀад чӀун алхӀам битӀизабулеб бугони мугӀалимас, бажаричӀони, гьеб мехалъ гьанже духъа бажаризехъин гьечӀин, дур кӀалги херлъун бугин, мунги басралъун вугин, гьедин цӀалулев вукӀана гъос, изну кьун, гьеб мехалъ гъосул сахӀихӀаб букӀун, даже рузманалъул количествоялда гъорлъегицин рикӀкӀинила гъодин тӀачӀи гьабунанила буго. Гьединлъидал гьеб херлъун вугилан абун гьечӀого, жив чияс бажарараб къагӀидаялъ. Цо букӀине бегьула бажаруларелги рукӀине бегьула хӀарпал ритӀизаризе, бажарараб жо гӀаги битӀизабизе ккеларищ? Ратулел руго гӀадамал цо-цо алхӀамил абун, алхӀамго гуреб жо, магӀна хисулелъидал гӀараб мацӀ буго, гӀажаибаб бечедаб мацӀ. ГӀараб мацӀалъул, мисалалъе, хӀаракаби тӀад цӀаланиги, анъамту абунани, дица абураб магӀна кьола, анъамта абунани дуца кьола, анъамти абунани дуца чӀужугӀадан кьола. Гьаб цо тӀагъотӀа лъураб хӀаракаялдалъунгицин магӀна хисулеб мацӀ буго гӀараб мацӀ. Гьединлъидал гъоб битӀизабизе ккола. Гьединго хӀарпал руго гъолъул батӀиял, мисалалъе, магӀарулаз зил абун толеб жо гӀарабиязул ункъо батӀияб буго. Гьединлъидал гъоб мугӀалимасул кӀалдиса босизе шартӀ буго. Гъоб мехалъ нилъеца, гъоб мехалъ щайха бегьулеб букӀараб, гьанже щай бегьулареб абураб суалги букӀунарищха? Гъоб мехалъ букӀана нилъеца, цинги нилъер важибул вакътила букӀуна. Заманаялъул тӀада жо тӀубалеб букӀана. Мисалалъе, цо чи вугони туснахъал жанив. Каки чуризе лъимги гьечӀеб, таяммум гьабизе ракьги гьечӀеб бакӀал жанив, каки чуризе ханги гӀужул хӀурматалъе гӀоло гъос как бала гъос, байилал гъоса шаргӀалъ. Гьанже бана гъосе какалъе гӀейги гьавула, щай, жинда тӀадаб бажарараб къайдалъ тӀубан буго. Гъобу къайдалъ цебе нилъее исламги биччачӀеб, малъизе чагӀиги гьечӀеб заманаялъ как бачӀогойищха телеб, алхӀам битӀун цӀализе малъизе чи гьечӀилан, тезе рес букӀунарогури. Каки чуризе лъим гьечӀилан гъол тезе бегьуларе гӀадин, туснахъалда вугев чияс. Гьединго гъоз букӀана жодорго заманалда рекъараб жо тӀубалеб. Жакъа нилъее Аллагьас кьун буго рес, гъо туснахъалда къоде щвараб мехалъги щайха гъо чияс какиги чуричӀого, таяммумги гьабичӀого, цояб гӀаги гьабичӀого как балареб? Баларого гъос. Гьединлъидал жиб-жиб бакӀ бихьун, заман бихьун хӀукму хисула.